Assalamu alaikum, aijja Mer 11 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rohingyar insáf faibálla bóliyoré hórkot uggúa Briticor parliamentor mazé goijjé dé híyan zana giyé Rohingya zati ókkol insáf faibálla. Ar Rohingya zati ókkol ehón zulúm hádde iín homai félaibálla dabi loiyóre Briticor parliament member Imran Hussain hoóde híbaye sordari goríyoré hórkot uggúa goijjé dé. Ei hórkot híbar mazé Rohingya ókkolor dukkór kahíni ókkol, Rohingya ókkol hótara hálotot asé dé, yíanoré dahái diyé. Ar insáni hók mariyódde yían, héndilla insáni hók mariyónor mazé zimma asé dé hítararé ekcén loibálla yó dabi zanaiyé. Híyar baade duniyattú miliyóre Rohingya zati ókkol lamba cómoi foijjonto cántit tái faribálla ekkán rasta hál neola foribó dé híyanor baabute yó hoiyé. Briticor parliament member Imran Hussain hoóde híbaye aró hoódde ki buli hoilé Rohingyar mamala híyan emarjensi. Ei mamala híyanor uore duniyar hár uggúa maincóttu zimmadari asé buli hoiyóre zur lagaiyóre e hotágan hoiyé. Briticor parliamentor mazé Rohingyar baabote hotá tulónnan óilde sára duniyattú Rohingyar uore abaró nozor aiyé fán ekkoda hórkot goijjé dé. Busidong cóoror elakat asé dé Rohingya zati ókkol ehón zibone tákonottú baré mora foribó dé héndilla hálot Mog bagi ókkole banai félaiyé. Manúic ókkolottu hamani nái, hál cas gorí háiballa mouka nái. Eén ottór mazé Mog bagi ókkole zulúm gorér, hamsára maincóre tarár hañsé gulami gorábar thiañ nái dé thaimor mazé sada ókkol lor. Ar honóggua manúic ek zagattú ar ek zagat zaite fabondi lagai raikké. Endilla muckil hálotor mazé manúiccín zibon haraibálla bicí muckil ói giyói. Busidong cóoror elakattú hóbor neeli aiyédde mutabek ehón Busidongot asé dé manúiccínoré nizor farar mazé ziyólor dhoilla gorí bondi banai raikké. Honó manúic Mog bagir hukúm sára neeli nofaré. Biyarom ói mori zailé giyó honókkan elac nái. Ek zagattú ar ek zagat zai nofaré. Endilla fottí din manúic ókkolóre dórer, mari félar, zulúm gorér. Ziyánolla hámica maincóttu dhoror zibon guzara forer. Hétolla manúic ókkolóttu ehón zibonot tákonottú baré mori zongói hoódde híyan aásanor dhoilla ói giyói buli hoiyé. Busidongot soledde zulúm hín duniyar muúntu uçí nuaiyédde híyanolla buli tarár uore soledde zulúm hín duniyar hañsé tulí dibálla. Ar tará háite loite duk fadde híinoré mozot nize di faribálla tará dabi zanar. Ehón Arkanot tákiya Rohingya ókkol moribár korib korib ói giyói buli elakar maincé hoiyóre aiyér. RRB Sóiyod Funer cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.